Buenas tardes, profesor. Soy el cadete Barco de noveno Charlie de la sección vespertina. Mi proyecto examen es la base eléctrica de limón. Para hacer este experimento vamos a necesitar 4 limones. Pues vamos a necesitar cobre. Esto lo podemos encontrar en cables o en monedas. Después vamos a necesitar zinc, que esto también lo podemos encontrar en los clips o en tornillos. Para hacer este experimento, lo que vamos a hacer es entrelazar todos los limones con los cables y con los clips. Entonces aquí lo que vamos a hacer es terminar de pelar uno de estos ya para comenzar a hacer con el experimento. Cabe recalcar que para hacer este experimento se puede usar diferentes materiales, como ya dije antes. Bueno, ahorita vamos a comenzar a introducir los clips en cada uno de los limones. Y tenemos que dejar así para poder entrelazarlo con uno de estos cables. Ahorita primero voy a poner los clips y después voy a entrelazarlo con los cables. El zinc y el cobre ¿cómo nos pueden ayudar a hacer este experimento? El zinc y el cobre generan una reacción eléctrica que pasa a través de los cables. ¿Y cómo podemos comprobar esto? Con el foquito LED. La reacción eléctrica viene del jugo del limón que tiene. Ahorita voy a proceder primero a poner en el primer poner un cable. Ahora así tiene que quedar, de esta forma. En el primero se le pone, por así decirlo, se clava un cable, pero no lo vamos a clavar en el otro limón, sino que lo vamos a entrelazar con el otro clip. Acá es lo mismo, y lo mismo, hasta que nos quede así. Eso tiene que quedar. Si no nos queda así, el experimento no va a funcionar. Bueno, entonces, una vez que ya tengamos toda esta pila, lo que vamos a tener que hacer tiene que quedarnos un pedazo de cable libre y un clip libre. Si no nos queda así, como ya dije antes, no nos va a funcionar el proyecto. Entonces, ahora, nosotros vamos a poner vamos a comprobar con estos cablecitos de foquito LED. Lo vamos a pegar, como quien dice, a juntar con los otros para que prenda. Ojo, si en la primera no prende, no se preocupen, porque estos foquitos en estos cables tienen un lado que es positivo y el otro negativo. También nosotros lo estamos poniendo al revés. Solo nos quedaría darle la vuelta. Si ya no da la vuelta es que algo está mal aquí. Entonces, lo que vamos a hacer es con este cablecito vamos a enlazar aquí el clip de modo que nos quede así. Bueno, en teoría estaría pasando energía. Entonces yo le paso acá. Y ahí estaría prendiendo. Bueno, ahí sí se ve un poco de cómo está. Ahí se ve. Enlázalo de nuevo. Ahí se ve cómo está parpadeando. No. Pausa. Ya está. Ahí se puede apreciar un poco cómo está parpadeando la lucecita. Es una lucecita roja.
Bueno, aquí no se ve muy bien ya que el foquito es como que está un poco usado y ya, pues, entonces no se ve, no se aprecia muy bien que se prenda, pero ahí sí podemos apreciar un poco cómo se está parpadeando. Ya, así nos tiene que quedar. Como ya dije antes, yo lo coloqué así. Yo lo coloqué así, de este lado. Entonces quiere decir que supongamos, este es el lado negativo y este es el lado positivo. Entonces yo puse el negativo con el positivo y el positivo con el negativo. Ya. Bueno, y así concluye este experimento. Y como ya dije antes, esta es una pila natural. Gracias, profesor. Soy el cadete Barco de noveno Charlie.